Акыр иуадаҩуп, иҵаулоуп ҳаамҭазтәи ахатә ҳәынҭқарра аргылараҿы ҳажәлар знысыз аҭоурыхтә мҩа. Аԥсуа милаҭ қәԥара аепизодқәа ируакуп 46 шықәса раԥхьа, рашәарамза 6 рзы, аԥсуа жәлар шаҿагылазгьы ирыдыркылаз Аԥснытәи СССР Аконституциа. Аха ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом. Жьҭаарамза 7, 1977 шықәсазы ирыдыркылеит Асовет Еидгыла Аконституциа ҿыц, Брежнев иконституциа ҳәа изышьҭаз. Убри ашьҭахь уи иалаз аидгылатә республикақәа автономиақәа хазгьы аконституциақәа рыдыркылар акәын. Рыдкылара аҵара анықәгылара аԥсуаа уаанӡа ирымаз аԥышәа еиднарбеит. Ус иара ишану еиԥшҵәҟьа иҳадаҳкылар, ҳзинқәа рыхьчараҿы даара иаҳԥырхагахоит, иаҳзыхьчаӡом. Ҳазегьы иаҳдыруеит ақәгылара, 1977 шықәса рзы аԥсуа шәҟәы иҩыз, ауаа рнапы зҵаҩыз, 132-ҩык ауаа рнапы зҵаҩыз, уи ашьҭахь иҟалаз апроцессқәа зегьы еиҳараӡак раԥхьаӡатәи азҵаара аниқәгылан, Аԥсны Аконституциаҿы ирбатәуп Аԥсны Қырҭтәыла иалҵыр, алҵразы азин азҭо ахәҭаҷ. Аԥсуа милаҭтә қәԥара иалахәыз абри ахәҭаҷ хаданы иадырбеит. Уи анаҩсгьы аекономика ахақәиҭра аиуразы аԥсуа телехәаԥшреи ауниверситети раартразы азҵаарақәа ықәдыргылеит. Ари ашәҟәы дәықәҵан Москваҟа, уантәи ашәҟәы Қарҭаа ирзырышьҭит. Аха иара Москвагьы, Асовет Еидгылагьы уи аҩыза апрецедент ҟанаҵар аҭахымызт. Избанзар, егьырҭ автономиатә ҩаӡара змаз аиҿкаарақәа урҭгьы иқәдыргылар ҟалон еиҳа ахақәиҭра азҵаара. Убри азы, ҳәара аҭахума, иадгыломызт. Насгьы тәым бызшәала уҳәозар, Қырҭтәыла аинтересқәа алобби изыхьчоз Москва ирацәаны ауаа усҟан иҟан. Лаҵарамза 21, 22 рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы аԥсуаа рхаҭарнакцәа алархәны аизара ду мҩаԥган. Далахәын ЦК КПСС амаӡаныҟәгаҩ Иван Капитонов. Иара еизаз аԥсуаа ираиҳәеит, иаашәҭаху ҟаҳҵоит, аха Қырҭтәыла ҳалҵуеит ҳәа азҵаара ықәшәмыргылан ҳәа. Қырҭтәыла ҳахынӡало ахақәиҭра ҳамаӡам, егьыс иаҳҭаху зегьы злаҟаҳҵо дара рнапаҿы ҳаҟазар ҳәа еимак-еиҿак цәырҵит уагьы. Аха убри аҽны, убри аԥхьа ҽнак, усҟан Аԥсны еиҳабыз апартиа обком аизара ыҟан. Уагьы уи аҩыза ақәҵара рыдыркылеит, абри аҩыза ахәҭаҷ аконституциа алагалара ҳзалыршаӡом ҳәа. Избан акәзар, Аԥсны обком ирӡбоз Қарҭаа ракәын ирыцызҳәоз. Урҭ даҽакала ӡбышьа рымаӡамызт. Ажәлар ирыларҳәеит, Аконституциа адкылара аамҭа ишнахо, Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет аҟны акомиссиа еиҿкаан, шәгәаанагарақәа уахь ишәыҩла, ҳаилацәажәаны иҳадаҳкылоит ҳәа рарҳәеит. Аԥсуаа ринтересқәа закәан шьаҭала иазгәаҭахозар ҳәа игәыӷуан. Уи аҿаԥхьа иаҳҳәароуп, ииун 1 ирыдыркылеит абри ЦК КПСС, Совет Министров СССР ҳәа еицрыдыркылт ақәҵара, убри ақәҵароуп иахьа ҳаԥсуа университет иҟоу аартра ақәҵара ыҟан, аԥсуа телехәаԥшрагьы убри ақәҵаралоуп ишазгәарҭа аартра. Уаанӡа аԥсуа телехәаԥшра ус иҟаӡамызт. Убри ажәлар рмилаҭ хақәиҭра қәԥара иабзоуроуп ҳауниверситетгьы ҳтелехәаԥшрагьы аартра. Уи аказы ирыдыркылеит. Рашәарамза 6 рзы аԥсуаа ирзымдыруа ахақәиҭра ашҭаҿы еиҿкаан амитинг. Аиҳарак иалахәыз ақырҭцәа ракәын, арахь иааганы индырхаз Назлоу. Аҽны иреиҳаӡоу Асовет еизганы, ар акәыршаны Аконституциа адкыларазы рыбжьы арҭеит. Аконституциа рыдыркылеит, нас инаганы ашҭаҿы ирыларҳәан, ашҭаҿы игылаз зегьы Аконституциа ҳақәшаҳаҭуп рҳәеит, иақәшаҳаҭӡа ақырҭцәа роуп. Уаанӡагьы иалахәыз ауаа рҟынтәгьы исаҳахьеит, арҭ рҽазыҟарымҵози, ҳтәқәа ирыздырӡомызт, аха дара рҽазыҟарымҵози, ирҿагылар иҟалоит ҳәа ирыԥхьаӡоз ауаа, Аусқәа рымуазеи, џьара-џьара аусқәа хыруазар, рызегьы адҵақәа рырҭеит, араионқәа рахь шәцароуп, араионқәа рҿы аизарақәа мҩаԥыжәгароуп, ну, дысу русқәа рҿы. Уи аконституциа изларыдыркылаз ала иубарҭоуп, Хәдацә Қырҭтәыла алҵра Аԥсны азин амоуп ҳәа аԥсуаа иқәдыргылаз азҵаара иавсит, ирыдрымкылаӡеит. Аԥсуаа уи иаҿагылеит. Рашәарамза 7 рзы Лыхны аизара мҩаԥыргеит. Усҟан Асовет Еидгыла аҿагылара гәаӷьуацәан. Аҭоурых излаҳнарбо ала, иарбан аамҭазаалакгьы аԥсуаа рҿахәы зҳәо есымша иҟан. Зхатә интересқәа раасҭа, зыԥсадгьыл аԥхьа изыргылоз. 1978 шықәсазы аԥсуа жәлар Аԥсны Аконституциа акгьы рзалмыршеит, аха мчылаҵәҟьа ақырҭуа еиҳабыра ирымпыҵырхыз ыҟоуп аҳәынҭқарратә университет ателехәаԥшра. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.